Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Ведомости» хаҫат журналисчӗсемпе тӗл пулнӑ май санкцисен тапхӑрӗнче республикӑра еплерех лару-тӑру пулнине уҫӑмлатрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче лавккасенче кирлӗ тавар ҫитмест тесе хыпар ҫӳрет. Республикӑра ку тӗлӗшпе ҫитменлӗхсем ҫук. Сахӑр таврашӗ те республикӑра ҫителӗклӗ. Чикӗ леш енчи предприятисем хупӑннӑ май ӗҫсӗр тӑрса юлакан ҫынсем йышланас хӑрушлӑх пур. Ку тӗлӗшпе патшалӑх пулӑшӑвӗсем пур. Республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗсене яваплӑ ведомствӑсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра сахӑр ҫителӗклӗ. Вӗсем складсенче выртаҫҫӗ, заводсенче те пур. Илсе ҫитереймеҫҫӗ мӗншӗн тесессӗн ҫынсем нумай илнӗ пирки, магазинче хӑвӑрт илсе пӗтернӗ пирки илсе килсе ӗлкӗреймеҫҫӗ. Машинсем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене упаковать тума, пӗрер килограмм тума вӑхӑт кирлӗ. Ҫавна ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа сахӑр юлашки вӑхӑтра чылай магазинсенче пулмарӗ. Анчах та ҫав федеральнӑй суту-илӳ сечӗсенче сахӑр пур. Ак паянхи кун та ӗнер магазинсенче пулсаччӗ, куртӑмӑр. Ирхин, унчченхи кунсенче ирхине кӑна сахӑр пулсассӑн, то юлашки кунсенче каҫхине те курма пулать сахӑр. Правительство постановленийӗпе килӗшӳллӗн ӗҫсӗр тӑрса юлма пултаракан хӑрушлӑх пур граждансем валли вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнӗсем тума пысӑк укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫ паракансем вара ҫак мерӑпа килӗшӳллӗн пӗр пин ҫын пуҫне 60 000 тенкӗ ытла компенсаци илме пултарӗҫ. Ҫак мерӑпа 2000 ытла яхӑн ҫын пулӑшу илме пултарать. Унсӑрӑн пуҫне ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уйрӑмӗсенче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырама регистрациленӗ граждансем валли вӑхӑтлӑх тӳлевлӗ обществӑллӑ ӗҫсене йӗркелеме палӑртнӑ. Енчен те предприятисем производствӑна улӑштарас, урӑхла майсемпе ӗҫлеттерес тесен вӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса хӑйсен ӗҫлекен ҫынсене ҫӗнӗ пӗлӳ пама пултараҫҫӗ.